Nyob zoo txog rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua txhua leej txhua tus, txhua tus nyob deb nyob ze na, zoo siab hnub no coj peb sawv daws tuaj ntoj ncig ua si tiaj Thawv Zeb ob peb nyob rau hauv teb chaws Los Tsuas nyob rau sab xeev Xiav Khuam. Hnub no yog hnub tim 14 lub 12 hlis ntuj xyoo 2018 19. Coj peb cov kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau sab teb chaws Los Tsuas thiab muaj peb cov muam lossis cov phooj ywg nyob rau sab txawv teb chaws los ntoj ncig rau sab teb chaws Los Tsuas no thiab. Yog li ntawd peb sib cog tuaj mus saib tiaj Thawv Zeb ob thiab tiaj Thawv Zeb peb nyob rau hauv teb chaws Los Tsuas xeev Xiav Khuam. Vam thiab cia siab tias ib tsoom phooj ywg txhua txhua leej txhua tus yuav nrog peb mus ntoj ncig saib tiaj Thawv Zeb nyob rau Xiav Khuam yog ib qho chaw uas ntoj ncig muaj suab thiab ntov npe ib txwm nyob rau hauv teb chaws Los Tsuas, nyob rau hauv peb Hmoob keeb kwm lossis nyob rau hauv paj vaj xaj. Yog li ntawd peb mus sib cog ntoj ncig mus saib teb chaws Los Tsuas, saib tiaj Thawv Zeb na. Npaj mus qhov no lawm tod, txoj kev mus yog mus qhov no lawm tod. Ib me pliag tom ntej no peb yuav mus pom tiaj Thawv Zeb nyob rau sab tom no na. Peb tab tom tuaj txog qhov no lawm na. Tiaj Muas tseem hais kwv txhiaj taug kev na. Tshuav ib co tseem lawv qab na no. Hnub no peb tus ntxhais Tiaj Xeem Muas tuaj mus ua si tom Thawv Zeb peb thiab Thawv Zeb ob. Tab tom sam sim kho kho siab hais kwv txhiaj nce toj tuaj rau saum Thawv Zeb ob lawm nawb. Ua nraug hais zoo zoo ua luam no los kom nws yus xeeb li zos. Tsis tau pub no es wb ib sim me nkaus swm nraug los yuav yus xeeb li zos muab sib tso txiv tub sim me nees no es kuv tsis tau kom es kuv yuav mus muab kom nco txog 75 los 90 los peb tsawg hmo. Nim yog xyoo no es nim ua nkaus los ua nraug hais zoo zoo ua luam los txiv tub kom niag ncaus. Nce no rau saum roob lawm na. Rau saum roob saum no, mus saib tiaj Thawv Zeb nyob saum no na. Tiaj Thawv Zeb ua pawg ua lug puag saum no na. Muaj peb cov kwv tij neej tsa lawv kuj tuaj ntoj ncig coob kawg nkaus thiab. Peb yuav mus saib tiaj Thawv Zeb ob thiab Thawv Zeb peb nyob rau hauv teb chaws Los Tsuas no na. Peb tseem tuaj mus ntoj ncig thiab taug kev xwb ces ib nyuag co zog lawm los zam lub txim thiab na. Tsoom saib sawv daws na, ib lub nyob puag tim, ib lub nyob puag tim, puag tim yog cov roob laug kiag puag tim los. Cas ntshe leej twg no tuav tes sob. Nej kuj tuaj ua si, peb kuj tuaj ua si thiab. Lam tuaj ntog ncig. Neb tuaj ntev os? Peb ob peb leeg. Tam sim no nce tuaj nto kiag saum roob saum no na, ntawm tiaj Rhawv Zeb no. Lub no yog lub tiaj Rhawv Zeb ob, lub peb nyob puag sab tid na. Nej ntsia lub roob no, puag tim kuv tus ntiv tes puag tim no, lub peb nyob puag sab tim no na, lub peb na. Yog hais tias muaj sij hawm peb yuav mus saib lub peb lawm sab tim no, nyob puag tid no lub peb na. Lub peb muaj tiaj Rhawv Zeb ntau tshaj lub ob no na. Cov pob zeb puab li no ntau tshaj. Muaj txog 100 tawm 170 los 180 lub diam na. Tam sim no peb tuaj coob kawg nkaus li lawm, tuaj txog ntov plaws saum ncov roob tiaj Rhawv Zeb saum no lawm. Nyob zoo na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, hnub no peb coj ob tug hluas nkauj Hmoob tshiab tshiab los tim lub lav mis saum tas los. Nyob zoo. Tuaj ncig ntawm ob lub tiaj Rhawv Zeb no, ib lub yog tiaj Rhawv Zeb ob. Nyob zoo. Cov tiaj Rhawv Zeb no ces qhia rau nej paub hais tias